Bos, biasa tas India? Oh, iya, Bos. Wah, motor keluar apa ke India? Metta ni ya, Bos, eh? Wah, saya keluar apa itu, Ndi? Wah, shopping mana kita modelnya? Engka mana biasa kapna ye, ko amure, pokokna maloppo biasa ya, nuku kue. Cuma tadi na tassiddi-siddi wi amure. Ita bawang ni. Tellu tonni e, wole. Depa na makanja-kanja e. Habis. Oh, iya, iya. Halo, Bos. Iya, iya, iya. Sebentar lagi. Pattong akko, Ndi.